wauneki Diken Lepin Mark nan sauren chairman en sai, oh iengomwi wahnpoaron kan, wereng kan, sounkowa kan, oh wereng kan. Chairman en mwomwohdiso. Wahu, oh pil kitail iengei sounpadahk kan oh kitail koarusie. Ih duwen koasoandien mwomwohdiso en Dikiliso, kumwail patohwan ni ansou me soangen mwekid pwukat kin wiawi, mwomwohdiso kin pahda irail kahlap pwuko iso ko ong nan mwomwohdiso. Pil duwehte Dikiliso. Kahrehda irail me sapwellimaniki mwomwohdiso riau wet. Ih me alehda ansou koaros mwohn sahpw iso pahn kin ket pwehki sapwellimara mwomwohdiso. Ih pwehn mwomwohdiso riau wet sangete mahs patohdo lel rahnwet. Soutik wet, komiti ieu me, komiti sakanakan kis, me pahda mwomwohdiso ong ni kisin konot en soutik wet, pwehki mwohn sahpw. Eri pwehn kak doula oh kawehwehda de kapehse irail kan tohn komiti wet. Mwein e sansal ni oaralap nin duwen soumaka de Chief Minister, sounpadahk ara patohwandahr komiti limau nan mwomwohdiso en Dikiliso. Eri komiti wet, iei komiti kelimau, wahu en wahnpoaron Elder John, oh wahnpoaron Henry Philip, Henry Philip Pato Sapwalap. Emen wahnpoaron me mwein kumwail mwahngih patohwan me keren, wahnpoaron Penias. Ih me iang pahda mwomwohdiso nan komiti wet. E tungoal werek, ketiparon Penias iang kitail oh ara tungoal seri ko. Iei liho. Lien Alem kei, e patehng komiti wet. Iei Lien Alem Entri John. Entri oh werek. A tungoal werek ie, kaiang, kadipat. Ien wahu en wahnpoaron John, ara tungoal seri mwo kan. Oh pil mie mehkei me iang patehng en wahnpoaron Philip, eh tungoal seri ko, pil iang soutik wet. Mie ohl emen me kumwail mwahngih, ohl laud sang ie, e pil kepil saidalahr. Wahnpoaron David, eh tungoal seri ko pil wie papahte leledo rahnwet, irail me pil iang towe sin komiti wet. Oh mie me patohwan manokehla? Ei mwo. Ketkowa Juliet John me pil iang pahda mwomwohdiso wet, komiti wet nan mwomwohdiso wet. Iei Lien Alem kehlail men. Oh ah tungoal seri kei me pil iang patehng soutik wet, irail me pahda mwomwohdiso soutik wet. Nin dahme sansal, kumwail patohwan saledek, kitail iasenei soutik wet pwehki mwohn sahpw ket, mwoalehdi mwoahl soutik wet, Kahrehda kitail pahn saledek, pahn kupwur nin duwen koasoandi kan, a kitail pahn kepin konot rahnwet, soutik wet oh lel ansou ieu. Patohwan koapworopworki me mie kasalada ieu me mwurin konoten soutik a mie kisin kaudok mwotomwot ieu pahn wiawi ni kepin salehda. A mwein ih me elehda atail ketidien soutik wet sohte pahn reirei. Iet ohl et me kahluwa program en soutik wet, Sounpadahk Abraham. Oh chairman en mwomwohdiso. Eri ih uwen kisin kapehse tikitik me I men pahkihda komiti en mwomwohdiso wet, komiti kelimau, oh patohwan sakarkihda. A ih met mwein pil wiehte me pahn patehng, a ih met mwohnsapw, kalahngan mwohnsapw, kalahngan en sahi koaros. Kalahngan en soun